Құрметті ата-аналар, бүгін Назарбаев зияткерлік мектептеріне конкурс іріктеудің қорытындылары шықты. Осы қорытындыны сайттан қалай көруге болады сіздерге көрсетемін. Ең алдымен біз nisedu.kz сайтына кіретін болсақ, мынадай парақша ашылады. Конкурс іріктеу қорытындылары деген батырманы басамыз және бізге мынадай ақпарат шығады. Бұл ақпаратта шекті балл жинамаған үміткерлер қызыл түспен белгіленген деп айтылған. Төменге түсетін болсақ, Шымкент қаласындағы химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебін табамыз. Жүктеп алу батырмасын бассақ, жаңа парақша ашылады. Бұл жерде әрбір үміткердің өзінің сәйкестендіру кодына сәйкес жинаған ұпайы көрсетілген. Тестіленушінің сәйкестендіру коды бұл құжаттарды тапсырған кезде мектептің берген рұқсат қағазында көрсетілген.